las estrofas está poniendo a flote su talento con esta canción. Bienvenidos a una nueva reacción con Cami Vocalist. Hoy vamos a escuchar a Dimas Xenopati con la canción Beat It de Michael Jackson. Vamos a verlo. Bueno, hasta ahora lo único que estamos escuchando es como una versión acústica de esta canción. Ha sido una canción que ha tocado a todo el mundo. Cuando ponen esta canción, inmediatamente todos sabemos que es Michael Jackson. Es como una insignia. Así que alguien se atreva a hacer un cover me llama mucho la atención. Me parece que son muy creativos. Vamos a ver qué nos va a traer Dimas. See your face, you better disappear. The fire's in their eyes and the words are really clear. So beat it, just beat it. You better run, you better do what you can. Don't wanna see no blood, don't be a macho man. Ok, increíble. Cuando empezó a cantar no me lo creía. De verdad que Dimas está poniendo a flote su talento con esta canción. Obviamente que no es fácil ni imitar ni hacer una voz muy parecida a la de Michael Jackson, pero creo que esa raspy voice que lo caracteriza tanto está presente y hace que suene muy bien, muy parecido a la versión de Michael Jackson. Para resaltar, está cantando en el tono original que canta Michael en esta canción. Por ahora no está haciendo esos efectos que hacía Michael Jackson de o esos gallitos que tenía él tan presente en todas sus canciones. Pero wow, su voz es increíble, está allí fuerte, clara. Vamos a seguir escuchando. You wanna be tough, better do what you can, so beat it. But you wanna be bad, just beat it, beat it. No one wants to be defeated. Showing how funky strong is your fight. It doesn't matter who's wrong or right, just beat it, beat it. Just Ok, otra cosa más que resaltar. Aquí hay varias voces de él mismo incluidas. Son pregrabadas, probablemente las hizo antes de hacer el video. Y cuando sale el coro, están esas voces, están en diferentes tonos, así que acompañan muy bien. La voz principal, muy parecido al original. Él está, creo que, tratando de como irse por esa onda para que suene como Michael Jackson, pero no lo es. Es Dimas Xenopati poniendo el propio sello con su voz de una canción que ha sido tan importante para la música. Vamos a seguir viendo qué más va a hacer, pero creo que esta propuesta, este cover está muy interesante con esos coros que tiene en el fondo de su misma voz. Vamos a seguir viendo. Just beat it, beat it. Just beat it, beat it. Just beat it, beat it. They're out to get you, better live while you can. Don't wanna be a boy, you wanna be a man. You wanna stay alive, better do what you can. So beat it, just beat it. You have to show them that you're really not scared. You're playing with your life, this ain't a truth or dare. They'll kick you and they'll beat you and they'll tell you it's fair. So beat it, but you wanna be bad, just beat it. Ok, esto está muy emocionante. Me gusta mucho la actitud que él le está poniendo a esta canción, porque está cantándola, le está poniendo un sentido a esta canción y por eso suena muy similar. No puede él cantar esta canción como canta una balada, tiene que meterle esa como disposición y como para poder darle el sentido y para que suene como tiene que sonar esta canción, si no, no tendría mucha gracia. Y él lo está haciendo genial con su raspy voice allí presente siempre. Y creo que Dimas tiene un talento increíble. Me llama mucho la atención que el coro, que es como la parte un poco más alta, y también el principio de las estrofas está clarísimo, está llegando muy bien a la nota. Vamos a seguir viendo. No one wants to be defeated. Showing how funky strong is your fight. It doesn't matter who's wrong or right, just beat it.
funky, strong is your fight. It doesn't matter who's wrong or right. Just beat it, beat it, beat it. Just beat it, beat it. Just beat it, beat it, beat it. Just beat it, beat it. Beat it, beat it, beat it. Bueno, él está tratando de hacer todos estos efectos que tiene la música original. Obviamente, él está poniendo el propio sello, haciéndolo esto una versión acústica, aunque suena muy similar a la original. También está usando esos efectos de eco, como suena el original. Me gusta mucho su voz, creo que está muy bien posicionada para esta canción. Creo que es una propuesta demasiado interesante esto que él nos está mostrando. Continuemos viendo. Beat it, beat it, beat it. Just beat it, beat it. No one wants to be defeated. Showing how funky, strong is your fight. It doesn't matter who's wrong or right. Just beat it, beat it. No one wants to be defeated. Showing how funky, strong is your fight. It doesn't matter who's wrong or right. Just beat it, beat it. Bueno, coincido vuelvo y reitero lo que estaba diciendo desde el principio. Su voz es perfecta para esta canción, tiene ese raspy muy presente a todas horas que le da un color, más su color de voz, le dan a esta canción la vibra necesaria para que suene muy similar a la original, pero al mismo tiempo dándole un sentido nuevo. Me gusta la intención que le está poniendo con su voz porque hace que suene así como tiene que sonar. Me gustan los efectos que le está haciendo. Hay cosas de Michael Jackson que él no está incluyendo aquí porque son sellos, el sello original que tenía Michael, que son todos esos efectos que él hacía con su voz que pues no son fáciles de hacer. Pero me gusta que Dimas está tratando de darle ese sentido propio, adueñándose de esta canción sin dejar a un lado el ritmo, sin dejar a un lado como la parte original de ella. Vamos a terminar de ver esto. No one wants to be defeated. Showing how funky, strong is your fight. It doesn't matter who's wrong or right. Just beat it, beat it, beat it. Just beat it, beat it. Just beat it, beat it, beat it. Just beat it, beat it. Beat it, beat it, beat it. Just beat it. Bueno, creo que estuvo genial esta interpretación. Dimas Senopati cantando Beat It de Michael Jackson, canción súper importante para la música. Es una canción que nunca puede faltar. Siempre que quieres sentir una vibra alegre, puedes escucharla y va a sonar bien en todos los tiempos. Así que atreverse a hacer un cover de estos, pues me parece que habla muy bien de Dimas. Su calidad vocal es increíble. He escuchado muchísimos covers de él y creo que uno es mejor que el otro, mejor que el otro, mejor que el otro, siempre poniendo el sello propio, pero también interpretando un poco lo del original, tratando de arrastrar esas dos cosas. Así que esto fue genial. Me gustó también que en algunas estrofas él no se dejó llevar por como lo hacía Michael Jackson, sino que trataba como de bajar un poco la nota, cambiar un poco como el fraseo, pero creo que esto va de lo que estamos hablando, de ponerle el sello propio. Así que genial, chicos, por favor vayan y me dejan saber en los comentarios cuál debería ser mi próxima reacción de Dimas Senopati. Vayan a suscribirse a su canal y vayan a suscribirse al mío. Denle click en la campanita para que sepan cuando tengo nuevas reacciones y nos vemos en la próxima. Bye bye.